lamsogo norok jotona ani YouTube channel lo au faidi hingke norok ang tini kaisa real love story hayake kubui hamjak kothoma sawi khnari mano norok hingke o video no puilan chimi paithak jora soyakari nai tongdi hayake ba khunawi tongdi tumung no norok ani channel lo tabu bo subscribe khai ko hingke tabu no subscribe khai ridi tai bell icon no press khai ridi jotoni slai sikang video notification manani bagui faidi hingke sing video changlai simano khorokta sala tei khoroksa buri borok puila Facebook te sine lake haike malake haike borok kok salaite hamjangmo gulubi thanglake au haike mangno borokni relationship 2 bosor haike ba 2 year kawi thangka haifano borok kebo nogo thanglayaku salabo buri nogo phayako buri bo salani nogo thangyaku hingke omo haike mangno borok hamjaglai tonglakya abuni yaglo buri asumsa sak haimya angka haikeba sorry haimya angka sorry haimya ingte balogui thangka hingke burini buma bufa song doctor rogo telang lakya haifano buri sak hamliya tebusi baribu hingke o burini buma bufa song isa mita sak jana mankana hingke o burini buma bufa bini busajungno haihini saka tumungno nini khoroksa sak hamjama rongda tongkani tongo hingkeba sahor sidi bono phai naifenani hini au osolabo waisapano nogrogo thangyakuba thangui naira yarok phano ungkhana hingke sahor ka osolano phai naifenani hini osala thangui nugui belana kapha kwagui hingke bo aboni yaglo kwbangma jaga botlangui doctor rok phunuka osala je rang kisa misa sepkhai toni marok bebangno posok baikha tai jaga jumi kisa misa tongma robo bebangno phalui doctor phunuka phatra haste rogo tlangai phunuka haifano bin hamjang brinyobo hambi mamli au naidi kubui hamjangmani bagai tam khlaimya tong sala amsike rang invest khaika kasi kaijeyaku nijina hamjama borongni bagai haifano bo bin hamjangmani brinyo mo thagai narung maliya paithago bin hamjangmani buri o sungsano yakari thang au taitam khainai mala thaikrino malai manya kepal kerino kepal riwi manya himani okongle soino hangke bayap song norok o kothomano bahai ingjaka tumuno norok sajagi tongke like kaisa tai comment kaisa irene tapogi tai norokni support khlai norok subscribe kaisa khlai rijagi tai norok o video no nini dol bayap no share bu khlai asungno hambai